สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเรคคอร์ดเกมให้เพื่อนดูกันนะครับชื่อว่าเกมThe Stanley Parable นะครับผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้เหมือนกันครับเป็นเกมไม่ออกแนวปริศนาครับตื่นเต้นมากเลยครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเป็นยังไงครับผมโอเคนี่คือเรื่องราวของผู้ชายที่ชื่อว่าสแตนลีย์Stanley worked for a company in a big building where he was Stanley ทำงานให้บริษัทใหญ่นะครับงานของเขาคือนั่งอยู่ในห้อง427ครับแล้วก็นั่งกดคีย์บอร์ดทั้งวันนะ This is what employee 427 every day of every month of every แปลไม่ถูกแล้วเป็นเดือนลองฟังดูกันเองนะฮะ might have considered it soul-rending. Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley.Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong.Shocked.Stanley found himself unable to move for the longest time. Stanley พบว่าตัวเองไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เป็นเวลานาน He นะ got up from his desk and stepped out of his office. Stanley จะเดินออกจากออฟฟิศแล้วนะฮะ All of his co-workers were gone.What could it mean? เพื่อนร่วมงานหายไปหมดครับมันหมายความว่าอะไร Perhaps he had simply missed a memo. เขากำลังจะสแตนลีย์กำลังจะเดินทางไปมีตติ้งรูมนะครับเพราะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ดูโน้ตหรือว่าอะไรที่เขียนไว้เปิดไม่ได้โอ้บริษัทนี้ยังกับป่าช้าเลยฮะWhen Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. เสียงที่อยู่ในหัวเราบอกว่าสแตนลีย์เดินเข้ามาในห้องนะครับแล้วก็เจอประตู2ประตูแล้วสแตนลีย์ก็เดินเข้าประตูซ้ายแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เดินเข้าฮะฉันเดินเข้าประตูขวาดูดีกว่า This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well.Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. สแตนลีย์รู้อยู่แล้วครับว่านี่ไม่ใช่ทางที่เราจะไปมีตติ้งรูมครับโอ้โหรู้ได้ไงแต่ว่าเขาอยากจะพบปะเพื่อนๆก่อนฮะ Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here.Drinking it all in. กินกาแฟ Yes, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. ทีนี้ลองทำตามนะคะ First open door on the left. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. เราไปที่มาบอกว่าเราไปตรงนะแต่ว่าเราลองเล่นอะไรที่มันเกี่ยวเงาะดีกว่าไม่ทำตามอะไอ้ยะBut Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now in order to get back, he needed to go, from here it's, left. สแตนลีย์ไม่อยากเข้าออฟฟิศจะเสียงในหัวบอกเขาอยากที่จะเดินเล่นก่อน No, it's to the right, my mistake.
แล้วซึ่งก็บอกว่าถ้าจะกลับไปที่ออฟฟิศนี่ต้องเดินไปทางซ้ายแล้วประตูก็ปิดลงฮะไม่ใช่ทางขวาอีกอ้าวแล้วทางไหนล่ะมึง What was I thinking? It's clearly เกลียดมากฮะ Oh dear, would you hold on for a minute, please? เอ้ยตัวแล้วเนี่ย Now let's see. We went down right. กลางแผนที่ฮะสิ่งในหัวกลางแผนที่ Right. Yep. Okay. Yes. I've got it now. This story is absolutely definitely this way. น่ากลัวใช้ได้นะสำหรับคนขวัญอ่อนแบบผมเนี่ยNo. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. ไม่ควรอยู่ที่นี่ Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back เหมือนนี่จะเป็นห้องที่ทั้งหมดอะห้องของ It's all rubbish now. ของ The whole story พนักงานทั้งหมด unusable. How about rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. And this time, suppose we don't wander so far off track, Okay. From the top. มันบอกว่าเรามาผิดทางให้รีสตาร์ทใหม่ทีนี้ก็อย่าลืมทำตามที่เขาบอกด้วยอ้าวซะงั้น All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. มันเริ่มที่เดิมไหม Simply missed a memo. เมื่อกี้มาเจอห้องแห่งความลับมาเป็นไอ้นี้ทุกอย่างเลยอะไรต่อฟังไม่ทันเหมือนกัน When Stanley... Wait, what? No, I restarted. I swear I definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Oh, did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or... Hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. เขาบอกว่าประตูควรจะเปิดไม่ใช่เลยเพราะว่าเรารีสตาร์ทเกมแล้ว Okay then. It's an สแตนลีย์ทำอะไรผิดหรือเปล่า Come Stanley, let's find the story. ทีนี้เขาก็มีประตูเปิดทั้งหมดแล้วครับจะเลือกไปทางไหนดีทางนี้แล้วกันเป็นตึกทำงานที่ลึกลับมากเลยฮะถ้าใครอยู่บริษัทนี้เนี่ยผมขอวิ่งหนีก่อนคนแรกเลยเอาเดินมาในห้องหนึ่งนะ I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we just restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again. But it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not? Start อีกแล้วฮะ All of his co-workers were gone. เขาเมื่อกี้เป็นเรื่องราวที่แย่ที่สุดที่เคยเจอมา Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. จะไปที่อันนี้รูมอีกแล้วฮะเปิดมาตอนนี้ประตูสองข้าง Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? เอาเดินกลับไปแล้วดูว่าเราพลาดอะไรหรือเปล่ากาแฟตกอยู่นะครับตรงนี้เราเดินกลับไปที่ห้องดูฮะห้อง437 I knew we'd missed something. The story ไม่ใช่ห้องของเราอีกแล้วเรื่องราวมันกำลังจะมาสิ่งที่ผมบอกไว้ฮะโอ้ No, wait, never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. กลายเป็นห้องอะไรไม่รู้อะ Now this, well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? เขาบอกเขาว่าในเสียงเขาบอกว่าจำที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน I can't quite recall. นี่คือเรื่องราวหรือเปล่า My story took place ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่น่าใช่ Is that correct? Do you remember, Stanley? Well, do you เสียง know เคาะ what? ประตูวะ Since I've completely forgotten ไม่ใช่เสียง what เคาะ we ประตู were เสียงฝี supposed เท้า to เรา be เอง doing, how about this? You win! Congratulations! ชนะแล้ว I know you put in a lot of hard work, and it really paid off. So, good job. Oh no.
No, I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay? I'm getting บอกว่า weirded เรา out ได้ by what ชัยชนะ this มาแบบ place ไม่ is. I don't ไม่สม care ศัก what ดิ์ศรี might อะ happen this time. I have to restart. ก็ใช่นะสิแล้วเขาจะรีสตาร์ทใหม่อีกแล้ว All right, I've got a solution. This time, to make sure we don't get lost, I've ทีนี้ employed ที the นี้เขาบอกว่า help เขาจะ of ไม่ the เราไม่หลงนะ Stanley Parable เขาก็ adventure line. ทำทรายไว้ให้เรา How simple is that? เดี๋ยวให้เดินตามลายไปเลยฮะเอาไงดีตามลายแล้วกัน You see, the line knows where the story is. It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, ตามไปฮะ even if ตาม there's ไป no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very manifestation of the nature of life itself? Whoa. Hang on. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Not sure อ where ยาก I จะ was ขอโทษ going นะ with all that. You know ผม what? ไม่แน่ใจว่าเขา I think ทำ what หา we อะไร need ของเขา right now is a bit of music to lighten the mood. มีการเปิดเพลงนะครับเพื่อทำให้อารมณ์เราแจ่มใสขึ้นดูเส้นที่ขีดไว้นะฮะพดมัวซั่วเลยเราเจอแสงไฟแล้วฮะแสงไฟแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ห้องเก็บของฮะน่ากลัวมากก็น่ากลัวเลยซึ่งแต่ละที่เสียเนี่ย Cut the music. Go back and look at that fern. ดีใจจังเพลงนั้นปัญญาอ่อนมากเลย Wait, what? We're back at the office? แล้วกลับมาที่ออฟฟิศอีกแล้ว Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? ที่ The เรามาทางนี้ story? นะ Is any of this ringing a bell? Still missing the doors. Did we make a mistake following the line? Perhaps we could have found the story on our own.ก็มาที่ห้องนี้อีกแล้วฮะ No, not again, Line. How could you have done this to us? And after we ไม่ใช่ trusted you, after everything we ทำอย่างนี้กับเราได้ไง you มีคนโดนไล่ออกเลยฮะ ไปนะฮะใกล้ๆหมายเลข84สตาร์ทอีกละ You know what, Stanley? I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent บ people, อกว่า right? ลืมไว้ Adventure Line สีเหลืองขึ้นไปซะฮะ Something exciting, daring, ฉันเรามาหา mysterious. เนื้อเรื่องของเราเองดีกว่า Sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? เราเดินไปเองของเราดีกว่าบางทีอาจจะห้องนี้แล้วกันนะ437ห้องที่เราทำงานนี้อยู่เบอร์427นะ This is exciting. Just me and Stanley ตื่น forging เต้น a มาก new เลย path, a new story. Well, it could be anything. อุ้ย Want our story เรื่อง to ราว be? ใหม่มันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ Use your imagination. Whatever it might be, Stanley. I'm ready for it. ไม่ว่าเรื่องราวใหม่จะเป็นอะไรฉันก็พร้อมแล้วสำหรับมัน Oh no, not you again. แล้วก็มีเส้นนี้มาอีกนะ I'd also like to veto the line from เสียงใน having หัว any ก็บ่น role อี in กแล้ว our awesome new story. บ่นอะไร No นักหนา lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it. We should be fine. ดูขีดเส้นนะขีดตรงๆธรรมดาก็ไม่ได้ต้องขีดแบบอินดี้มากค่ะแล้วตึกนี้มันลึกลับเลยฮะลึกลับมากเป็นเขาวงกตได้ไงเนี่ย A choice. ท ทาง ง เลื เลื อ อก ก ค ค รั รั บบ ทางเลือกเราต้องเลือกอีกแล้ว How important we mustn't squander the opportunity. In fact, I believe I need a minute to think here. Just walk in circles for a minute. เราต้องเดินเป็นวงกลม So เลย I ฮะ know that each door has to lead somewhere, which means that somewhere the place where we're trying to เดินละ go, there must be a reverse door that leads here.
And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, แล้วแกก็พูดถึงปรัชญาเพี้ยนๆของแกฮะ lead us to where we're going. And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for logic. Come, Stanley, our destiny awaits. จุดหมายเรารออยู่แล้วฮะ Oh, hold up, what's this? Physics ending. The confusion ending. You're telling me คือ that's อะไร what กัน this แน่ is? It's all one giant ending? been And we're playing supposed to confusing restart the ending game, for what, eight times? เรารีสตาร์ท That's เกม really มา how all this goes? 8 ครั้ง It's นะ all determined? Navigator is after long So time now, according Stanley to the ได้ schedule, I restart ตอน again. จบ Then what? คือสม Am ม I ติถ้า just supposed to forget? อาจจะ Well, what เป็น if I ประ don't มาณ want to ว่า forget? แล้วเรารีสตาร์ทครบ8 ครั้งแล้วสแตนลีย์จะตายฮะ on this thing wall. Well, Try the light again consulted me. before. Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really? No, it can't be. No. I don't want it to be. I don't want the game to ใน keep การรีสตาร์ทครั้ง restarting. ที่ I 7 นะ don't want to forget มัน what's จะ going ไม่ on. มีออฟฟิศอีก I แล้ว don't want to จะ be กลาย trapped เป็น like this. I เอ่อ won't restart เป็ the นแบ็ก game. ส I เปซ won't นะ do it. I won't do it. I won't do it. แล้วพี่แค่บอกว่าแกจะไม่รีสตาร์ทเกม Stopped? Does that mean อยู่ดีเวลาเขาหลุดลงนะเวลาหยุดลง did we break the cycle? The whatever it is that made this schedule? How would we even know? Will someone come for us? Will แต่ว่า something มีใครจะมา happen? หาเราจะมียังไงบางอย่างเกิดขึ้น So, okay. ถ้าอย่างนั้น I guess now we just wait. You know, งั้น I เราต้อง suppose รอ in some way that this is a kind of story. Wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in เราคว the รจะรอ destination or the journey. มัน Though อาจจะ they're เป็น always saying that life is เรื่องราว about ของเรา the ที่ตามหา journey อยู่ and not the เขาอยากให้เรา destination. รอฮะ So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, ฮะรีสตาร์ทเฉยเลยฮะอยู่ดีก็มีเสียงตืดดังขึ้นมาก่อนเกมรีสตาร์ทเฉยเลยนี่เริ่มมาไม่มีเสียงในหัวอีกแล้วฮะคือสแตนลีย์เนี่ยตอนที่ฉากอินโทรมาเขานั่งอยู่ในห้อง427นะฮะแล้วก็นั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์ทั้งวันนะฮะจากนั้นเพราะมันมีคำสั่งไหมครับพิมพ์เรื่อยๆจากนั้นคำสั่งก็หยุดไปแล้วเขาก็เดินออกมา all of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley เสียงเริ่ม decided เหมื to อน go ตอน to แร the กอีกแล้ว meeting ฮะ room. Perhaps he had simply missed a memo. ตัดสินใจที่ไปที่มีตติ้งรูมอีกแล้วฮะห้องประชุม When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. ที่ต้องทำตามตัวบ้างฮะจะดอดิเลฟเพื่อไปห้องประชุมมีตติ้งรูม Yet there was not a single person here ไม่มี either. ใครอยู่สักคน Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. ก็ตัดสินใจจะเดินไปที่ห้องของหัวหน้าฮะอาจจะเจออะไรอยู่ที่นั่นห้องหัวหน้าอยู่ไหนนะเสร็จ Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่แล้วตัดสินใจเปิดได้ไหมเนี่ยใครมาล็อกเนี่ยก็ต่อยเลย Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. เราเดินขึ้นข้างบนเพื่อจะไปหาเจ้านายค่อนข้างหรูหราเลยฮะเดินมาที่ห้องของเจ้านายแล้วนะฮะ Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. 2845 But of course, Stanley couldn't possibly have known this. 2845บอกว่าเขาเก็บอะไรไว้ในเซฟนี่แหละฮะสักอย่างรหัสคือ 2845 2 8
Stanley just sat around twiddling. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer แต่บอกว่า Stanley Amazing. ทำมั่ He วๆ stepped ก็ into the ก็ newly กด opened ได้ฮะ passageway. มั่วๆเนี่ยก็มึงบอกกูเองนี่หว่าครับเดินเข้าไปในที่ที่น่ากลัวมากครับซึ่งความลับของเจ้านายก็อยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วจะเป็นลงฆ่าสัตว์ฆ่าคนหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. กลัวมากค่ะ Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. ควบคุมจิตใจฮะ Mind Control โอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะควบคุมจิตใจเขาเรียกว่าสะกดจิต The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? อะไรคือความลับที่โหดร้ายที่รออยู่ที่นี่ฮะสแตนลีย์พูดกับตัวเองว่าอย่างนั้นอันนี้น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดนะ Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers, the lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. Stanley อยู่ห้องไหนแล้วเรามาดูดีกว่า427จำไม่ได้เหมือนกันว่าอันไหนThis mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? ใช้เวลาทั้งชีวิต But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, eating, working. All of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. สแตนลีย์ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับอีกหลายคนนะเขาจะทำลายที่นี่คืออะไรสิ4ไปแล้วคืออะไรผมเด้งกลับมาที่เดิมอ่ะอยู่ห้องนี้คือโอ้โหน่ากลัวฟุด Facility Power นี่แล้วก็เข้ามาที่ Facility Power นะฮะอะไรไม่รู้ไปดูกันมา Control Item Already My Control ก็คือเครื่องควบคุมจิตใจตอนนี้กำลังพักงานอยู่ฮะต้องการ Input ก็คือต้องการคำสั่ง And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. เขารู้ว่าเป็นหน้าที่ของเขาฮะว่าต้องทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้ถึงจุดจบฮะฉันเลือกอะไรดีลองเสี่ยงดวงดูสักครั้งครับเราจะให้มันทำงานต่อ Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you?
After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? อยากควบคุมใช่นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are set to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say มันกำลังจะระเบิดแล้วสแตนลีย์ไหม now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. สแตนลีย์ไปกดนี่ครับที่เรากดเปิดเขาบอกว่า DNA เราไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันจะเป็นระเบิดเวลา2 นาที It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going, what all this means. I barely know where to start. ต้องไขปริศนาตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับ You'd like to know where your co-workers are. A moment of solace before you're obliterated. All right, I'm in good mood. You're going to die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I erased them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. แล้วก็เสียงในหัวเขาบอกว่าสแตนลีย์รู้ไหมว่าเพื่อนๆที่ทำงานหายไปไหนเสียงในหัวเขาบอกว่าฉันลบพวกมันไปออกไปเองฮะแล้วจากนั้นเขาก็ปิดเครื่องแล้วให้เราอันนี้ออกมา Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock. Why not? These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you, running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones, or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? หัวเราะเขาบอกว่าการที่เราเดินไปนี่มันจะช่วยเราได้เลย But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made humble. This is not a challenge. It's a tragedy. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't. Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here. Just blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count. Or don't. It's all the same to me, all a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say, happily ever up. เวลาก็หยุดลงแล้วเกิดการระเบิดนะอย่างหายไปว้าวจริงแล้วก็มาเกิดที่เดิมฮะ
All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. ทำอะไรผิดหรือเปล่า When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. เกมนี้จะสามารถจบได้หรือไม่ฮะ Yet there was not a แน่ใจ single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his place during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished. His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? เขาเริ่มสำรวจตัวเองไงว่าทำไมเขามองไม่เห็นเท้า For ตัว that เอง matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they ทำไม simply ประตู repeated? ถึงปิดเอง No, ทำไม Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. ห้อง And ถึ at ง last, เปลี่ยน he เอง came to ได้ the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! ฉันฝันอยู่หรือเปล่า This is all a เขาคิดอยู่ dream. ว่านี่ทุกอย่างเป็นฝันอยู่หรือเปล่า Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. เขาก็เจอ His คำตอบว่าเขาฝัน co-workers อยู่ weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. แต่ He ว่า thought to himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go เขาบอกว่า back เขา to คิ my ดจะ boring real-life job pushing คิดว่าเขา buttons. จะตื่น I แล้ว may ใน as เวลา well ใกล้ๆ enjoy นี้ this while I'm still lucid. So, he imagined ควรจะมีความ himself สุขกับ flying and began to gently float above the ground. แล้วเขาก็จินตนาการว่าตัวเอง Then ฝัน he นะ imagined จาก himself นั้นเขาก็ soaring through space on a magical star field, and it too แล้วเขา appeared. ก็จินตนา It การ was ว่าเขา so much fun, and Stanley อยู่ใน marveled that he had still not woken up. How was he อวกาศ remaining แทน so นะ lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why มัน is ก็ไม่ there ถาม a ตัวเอง voice เร็ in วกว่า my นี้ head dictating แล้ว everything คือ that I'm doing and thinking? แล้วNow the ไอ้ voice was describing เสียงใน itself หัวนี่ being มาจากไหน considered อะ by ที่ Stanley, ทำให้ who เขา found it ไม่สามารถ particularly คิดเองได้ strange. I'm dreaming about a voice describing เขาฝัน me, เกี่ยวกับ thinking about how ฝัน it's เกี่ยวกับเสียงอะเสียงที่อ describing ธิบาย my ตัวของเขา thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How นี่ could ไม่ it ใช่ฝัน be? Was แล้วมันเป็นไป Stanley ได้ยังไง simply deceiving himself, believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? เขาบอกว่า Stanley is as awake right now as he's สแตนลี ever ย์ตื่น been อยู่ in ตอน his นี้ life. เขาไม่ได้หลับอยู่ Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, Stanley he knew shock, for huh? certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. เล็กเดินดี Did กว่า the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... นี่คือเสียงนี้เป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาห He รือเปล่า would prove that he was in control, that this เขาจะ was a dream. เขาจะ So he พิสูจน์ closed ให้ his รู้ครับว่า eyes นี่ gently, and he invited himself เขา to ปิด wake ตา up. ฮะเขา He felt the บอก cool ตัวเอง weight ให้ of the blanket on his ตัวเอ skin, ง the press ตื่น of the นะ mattress on his back, รู้สึกว่า the fresh air of a world outside this one. รู้สึกถึง Let me wake up, he thought to himself. รู้สึก I'm ถึง through แบง with เก็ต this ฮะ dream. เขารู้สึกถึง I มือ wish it รู้สึก to be แสง over. แดด Let me เขาบ go อกว่า back to my job. บอก Let ว่า me ขอให้ฉัน continue pushing กลั the บไปบ้าน buttons. Please, it's all I want. I want my apartment and my wife ฉันอยากได้ and my เมีย job. แล้วก็อพาร์ตเมนต์แล้วก็ All งาน I want is my กลับ life มา exactly the way it's always been. My life is normal. ชี I วิต am ฉันปกติ normal. ฉันปกติ Everything will be fine. ทุกอย่างจะปกติ I am okay. ฉันจะโอเคผมเขาตื่นมาก็ยังอยู่ที่เดิมฮะฟาด Stanley Well. began screaming.
please, someone wake me up. My name is ใครก็ได้ Stanley. ช่วยฉัน I ด้วย have a boss. ปลุก I ฉัน have an ที office. I am ฉันมี real. หัวหน้าฉันมี Please, ออฟฟิศ just someone tell me I am ฉันเป็น real. คน I must จริง be real. I must be. Can anyone เรา hear สัง my เกตนะ voice? Who มี am ใครได้ยิน I? เสียงฉันบ้างได้ยินเสียงฉันบ้าง And everything went black. ทุกอย่างก็กลายเป็นสีดำสแตนลีย์รู้สึก This หลั is งๆ the เรื่องประสาท story แดก of นะ a ฮะ woman named Mariella. นี่คือเรื่องของผู้หญิงชื่อมูริเว Mariella ล woke up on สั a กอย่าง day like any other. She กับอย่างมาก rose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this แล้วเขาไป particular day, เธอก็ไป her ทำงาน walk เนี่ย was ถ้า interrupted ปก by ติ the ก็ body of a man อยู่ who had ดีๆก็ stumbled ถูก through ขัด time ขวางด้วยร่างของคนนะถ้าผมเดาว่านี่น่าจะเป็นสแตนลีย์ talking นะ and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. บอกว่าคือเขาเจอผู้ชายคนนี้เดินแล้วก็พูดกับตัวเองคนเดียวแล้วอยู่ดีก็สลบไปไม่รู้ว่าสลบหรือว่าตายแปลไม่ถูกเหมือนกัน ไปที่ไซวอล์กแต่ที่ทางฟุตบาทเนี่ยเกมนั้นน่าจะมีซับให้ด้วยเล่นกันมันเลย And although she would soon turn to go call for an ambulance, for แล้ว just เธอ a ก็โทร few หารถ brief โรงพยาบาล moments, นะ she considered the strange man. He was เธอก็ obviously crazy. This much เธ she อก็ดู knew. สแตน Everyone ลีย์ knows what crazy people look like. And in เธอ that รู้ว่า moment, สแตนลี she ย์ thought เพี้ย to น herself how lucky she was to be normal. I am เธอก็คิด sane. ว่า I am in เธอ control ลัค of กี้ my mind. แค่ไหนแค่ไหน I ที่ know ปกติ what is real and what จะ isn't. เปรียบเทียบกับตัวเองว่าสแตน It ลีย์มั was นเพี้ยนนะ comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day. แล้วเธอก็ The นึก very ถึงการประชุม important นะ people whose impressions of her would affect her ใคร career, and by extension, เรื่อง the ที่ rest สำคัญ of จะ her มีผล life. ต่อ She had no time for this, so it was อาชีพ only เธอ a moment that เธ she อ stood ไม่มีเวลา there, สำหรับนี้นะ staring แล้วก็ down มี the body, จะต้องรีบไปประ and ชุม then she อะ turned and ran. แล้วเธอก็วิ่งหนีไปซะงั้นจะเป็นไงต่อเนี่ยอีสตาร์ทกลับมาอยู่ที่เดิมแน่เลยนั่นไงเกมนี้จะเล่นจบหรือเปล่ายังไม่รู้ชะตาตัวเองเหมือน All กัน of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to Dia goไป to หม the ดแล้วฮะ meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. นี่เราจะลองเดินไปทางเกมนี้เป็นเกมที่เล่นจบได้หรือเปล่าฮะแปลกใจอยู่เลย Stanley came to a set of Dia two dia open. dia. This was not the correct way to the meeting Yeah. room, and Stanley knew it perfectly well. เคยมา Perhaps ทา he งนี้แล้ว wanted แต่ to เราล stop อง by the ลองมา employee เดินดู lounge ก่อน first, just to admire it. Wow. เดิน Yes, ตามทางเดิมหรือ this เปล่า room. What a but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. นี่เราจะไม่เดินไปทางนี้แล้วฮะเราตรงเลย Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. มาอยู่ในที่แห่งหนึ่งไงซึ่งบรรยากาศดูไม่เป็นมิตรเอามากๆเลยนั่นดีก็ได้ Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the What? Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give แต่ me อ a ยากบอกให้รู้ chance. ว่า Now เขา listen อยู่ carefully, this is เขาอยู่ important. ข้างเดียวกับเรา Stanley walked through the red door. เด็ดต่อเลยมันไม่เคยอยู่ข้างเดียวกับเราเลยฮะบูดอแล้วกัน Perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. ไงเด็ดต่อบ้านกูไป I ดี still เลย don't think we're communicating properly. Stanley walked through the... All right, fine, go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. You see? นี่ก็ There's อยู่ nothing ที่หอ here. อะไรเงี้ย I haven't even finished ซึ่งมี building ทาง this เชื่ section อม of the เหมือน map กับ because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, มันไม่เคย exposed จะมานี่เล developer ย textures. ตั้งแต่ Is ที this แรก what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had written out specifically for you? Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. And in the end, it was all for nothing. Because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Yes, Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Let me take a stab in the dark at a new design, and you can give me some feedback.
There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. เราเชื่อมันอยู่บ้าง Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. 1 คะแนนอยู่ A 1? I mean, I can understand if you had reservations, you saw ways the game could be improved to more fully express itself mechanically and artistically, but a 1? That's not even helpful. What am I supposed to do with that? โวยวายแล้วให้เป็น1 คะแนนนะ place to judge. อาจจะที่ของฉันที่ต้องตัดสินก็ได้ Previous playthrough, I've compiled a new version, and to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. สัญญาณโวยวายลีดเดอร์บอร์ดโอ้นี่คือคนที่เล่นเกมสแตนลีย์ทั้งหมดนะ Did you know มีคน 21.3 คนสกิปอินโทรพาร์ทโอลิก็มีคนบ้า 3% นะที่เดินเข้าประตูสีน้ำเงินนะซึ่งก็คือเรานั่นเอง Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. Hey, I nearly forgot. I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. ซึ่งงั้นเขาบอกว่ามีโปรโตไทป์ของเกมใหม่อยากให้เราลองเล่นดูนะ In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. I think the art will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? Be sure to keep notes on your experience. ถูกไหมกดได้ไหมไม่กดแล้วกัน You heartless bastard. Did you do it purely to spite me? Because if it's the latter, well, I don't know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. It's over. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see. น้อยใจแล้วฮะน้อยใจ Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. ครับเราจะไปเกมต่อไปฮะ Minecraft ฮะ Well, Stanley, is this any better? At last, the one thing you've always desired. A game I had absolutely nothing to do with. But is it enough? Tell me that, Stanley. Will it ever be enough? Well, I'll say this. I'm done making things for you. Minecraft ที่ไทยไม่ค่อยดังมากครับแต่ว่าประเทศไทยประเทศอื่นเนี่ยโอ้โห Watch this, Stanley. ประเทศอเมริกาเล่นกันเยอะมากเลยฮะนี่เขาจะสร้างบ้านให้เราดูฮะ This will go here. No, here. And then สร้างบ้าน Let's see, what does it need? Yes, of course. And just to finish it all off, yes, it's complete. I made this, Stanley. Look at it. Gaze upon my work of art and feel ashamed at your own inadequacy. But you've only seen it from the outside. You've only gotten half the experience. Please, step inside and make yourself comfortable. บอกว่าเราอยู่ข้างนอกเราได้ประสบเราได้จะเล่นกันได้ครึ่งเดียวจะมันเข้าไปข้างใน Isn't it grand? Isn't it ใหญ่หรือเปล่าแก่ที่ไหนมันไม่เห็นมีอะไรเลย That's it. We must rebuild it out of diamond. Diamond everything. Yes. Come along, Stanley. We have to go mining. เราต้องไปขุดเหมืองนะจะทำมันด้วยไดมอนด์นะด้วยเพชรทีนี้ยิ่งเหมือนมันไม่ให้เรากระโดดแล้วฮะ
Oh my, it looks like it's going to get a bit dark. Have you brought a light? Oh, no. This is far more open-ended than I had in mind. I'm looking for something more narrow and linear. Something that makes you feel utterly irrelevant. This won't do at all. 1 out of 5. Even the diamonds couldn't save this one. Okay, new game. เสียงกลับมาที่เกมเดิมชัวร์เลยฮะที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย Yes, I don't even know what this game is, but I love it. พอทอฮะเกมพอทอ in a glass box with no พอทอไม่รู้มีใครเคยเล่นหรือเปล่าครับที่เป็นพอทอภาค1 I นะ couldn't have done it any better myself. ดูภาค What is 2 ว่า this game even supposed to be? I can't figure it out. Okay, now I'm curious. Let's go find out what the hell this is. แอปเจอก็เท่าเป็นหนึ่งในเกมเล่นสนุกที่สุดที่ผมเคยเล่นเลยนะเขียนมาอยู่ดีมาอยู่ในพอร์ทัลเฉยเลย Oh, it's a puzzle. Critical thinking, Stanley. Your forte. นี่ไปวางเพื่อเปิดประตูเดินข้ามไป Genius. เยี่ยมมาก No, actually, you know what? I think that's plenty. I really don't care much to see you stumble through any more of these games. กระโดดมาที่ไหนไม่รู้สิ่งในหัวหายไปแล้วฮะไอ้แค่ความมืดมิดแล้วว่างเปล่าจมดิ่งสู่รุ่นวิ่งแห่งความมืดแล้วก็มาอยู่ที่มันเป็นออฟฟิศและเป็นทางมืดมากอะฟุต508 509อะเราเดินมาตามทางแล้วเจออะไรแบบนี้ที่นี่โอเคครับเดี๋ยวขอจบกันสำหรับพาร์ทนี้กันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันโอเคสวัสดีครับ